балаҥҥын мин тапталы билэбин Эн бар балаҥҥын мин аҕалыы ыттыбын Эн бар балаҥҥын мин кыраттан да үөрэбин Эн бар балаҥҥын мин ыллыбын Күнүм тапталым ардаҕым Сорум муҥум накамманньалым Эйигин асаххайдахмын сылдьыамый Эйигин асаххантан мин ыллыамай Эн бар балаҥҥын мин тапталы билэбин Эн бар балаҥҥын мин аҕалы да ыттыбын Эн бар балаҥҥын мин кыраттан да үөрэбин Эн бар балаҥҥын мин ыллыбын. Күндү көмүс күөрэгэйим миэхэ ылларый, Хагдарыйбат ньаргаланан күлэрий, Сарсырдаҥҥы сааргам мин диэки кэлий, Киэҥҥэ сааргалым миигин иҥэрий, Анбар балаҥҥын мин тапталы билэбин, Анбар балаҥҥын мин аҕалы да ыттыбын, Анбар балаҥҥын мин кыраттан да үөрэбин, Анбар балаҥҥын мин ыллыбын. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй эһигиннигитигэр ааспыт сыл эн сулускун биэрин ырыа күрэҕин финалиһа Уус Алдан Тандатыттан Аркадий Самсонов эҕэрдэлээн ааста. Үтүө киэһэнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо биһиги дьэ бу икки сезоммутун саҕалыыбыт. Онон эн сулускун биоһон 2020 сыллааҕы ырыа конкурсун кастинын саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Одун хаантан ыйаахтаах олунньу ыйбыт барахсан ыраас сырдык, чэбдик салгыннаах ырыа-тойук аргыстаах уонна эн сулускун доҕордоох үтүө киэһэ, ыйдаҥа киэһэ үүммүтүнэн барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Уонна быйылгы Эн сулускун бырайыак биэһиннэриттэн аҕа хаастаах кыттааччылардаах бырайыагы быйыл үөрэн-көтөн туран эһиэхэ ыытыахпыт биһиги саха телевидениетин ыытааччылара Индира Сафронова уонна Георгий Белоусов. Барҕа махтал. Онуттан биллэн турар маны сэргэ биһиги эрэллээх доҕотторбутугар, биһиги эрэллээх турааччыларбытыгар эһиэхэ итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күнтэн ылан аҕыс субуота устатын тухары кастинг буолуоҕа сөп. Онтон дьэ кастины кимнээх ааһалларын, конкурска киирэллэрин дьүүллүүр сүбэ быһаарыаҕа уонна биир кыттааччыны эһиги күндү көрөөччүлэрбит быһаараҕыт. Ол курдук ысымыс ыытаргытыгар бэлэмнэниҥ, суотабайдаргытын аттыгытыгар чугаһатыҥ, сулус диэн суруйаҕыт, биирдэ тэйэҕит, ырыаһыт нүөмэрин суруйан бараҥҥыт, биэһин биэс сүүрбэкки диэн нүөмэргэ ыытан кэбиһэҕит. Онон күндү көрөөччүлэрбит дьэрэ, бүгүн биһиэхэ тоно олунньу ахсыс күнэ буолла. Бу күнүнтэн биһиги эн сулускун бырайыагы саҕалаатыбыт уоннаттан Саас биһиги биллэн турар дьэ бу бырайыакпыт финалыгар тиийиэхпит уонна кыайыылааҕы хайаан даҕаны булан ылыахпыт. Онуоха диэри бары дьиэ кэргэнинэн бүттүүн хас субуота ахсын диэри киэһэ 7 чаастан киэһэ 9 чааска диэри бары күргүөмүнэн күөх экран олорон бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар, аймахтарбытыгар, доҕотторбутугар ыалдьабыт уонна СМС куоластарбытын ыытабыт. Билигин биһиги дьүүллүүр сүбэбитин кытта билсиэххэ, ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ кимнээх хаалалларын кинилэр баһаараллар. Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж музыкальнай салаатын преподавателя Вероника Михеева. Итиэннэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа, Суорна Моллоон аатынан опера уонна балет государственнай театрын артыыһа Николай Попов. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа бары таптыыр ырыаһыппыт Анастасия Готовцева. Дьэ, онон биһиги дьүүлүүр сүбэҕэ эмиэ этэргэ дылы күүстээх үлэни баҕарабыт. Эһигиттэн оттон элбэх биһиги кыттааччыларбыт дьылҕалара быһаарыллар. Оттон биһиги олуһун диэн үөрэбит биһиги бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэбит кыттыылаахтара сүрдээх оттон үлэлэригэр бэриниилээх уонна оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэппит, биһирэммит дьон буолаллар. Онон кинилэр хайаан даҕаны чиэһинэйдик куоластыахтара. Уонна өссө төгүл санатабыт доҕоттор, биир кыттааччыны эһиги көрөөччүлэрбит бэйэҕит куоласкытынан дьэ аһардыаххыт. Онон дьэ ким саамай элбэх куолаһы ылбыт биһи кыттааччыбыт биэрии бүтүүтүгэр кини эмиэ полуфиналга ааһарга кыаҕылыаҕа. Онон кытаатыҥ, ситиһиилэри баҕарабыт. Куоластааһын ырыа эрэ кэмигэр буолар сөп. Ол туһунан санатабыт. Чэ, бастакы кыттааччыбытын көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ Амматтан Николай Ковлякову көрсүөҕүҥ. Сүрэҕим эмиэ. Петр Тобуруков тыллара, Полина Иванова мелодията. Көрсүөҕүҥ Николай Ковляков, баяҥҥа Георгий Попов. Сүрэҕим эмиэм иҥиэн кэллэм, доҕорбун күүтэн эпэйэн халам, сымнаҕас илиим монньубун куһом, туох эрэйдиим сүрэхпэр толом. Умайар оҕам, иэдэстэр сыттым, сүрэхпэр тиийэн, таарыйан ылам, Сымнаҕас илим моонньубун куһуом, туох эрэйдиим сүрэхпэр толуом. Тиэстирдэн сааскы күн хамсен далбара даян татыйыгыллым сымнаҕас илим монньубун куһом туох эрэйдиим сүрэхпэр толон Сымнаҕас илин моонньубун куһом туох эрэйгитий сүрэхпэр Олус үчүгэй. Амматтан Николай Ковляков. Дьэ, чахчы даҕаны бу саха народнай поэта Петр Николаевич Тобуруков тылыгар суруллубут сүрдээх үөрүүнү иһиттибит. Хаһан баҕарар өрөгөй ырыата бу биллэн турар тапталга наммыт олус истиҥ тыллардаах ырыа буолар. Сөп дьэрэ, онон билигин биһиэхэ баһаалыста дьүүллүүр сүбэ. Николай Ковлякову дьэрэ Туох хайдах иһиттигит баһаас бэйэҕэ санааҕытын этиҥ. Түөкэһэнэн. Оттон аамыстаан бу ханнык баарар хыанаҕа таххарга, кэнсиэр арыйарга, конкурс арыйарга аан бастакынан таххар үрдээх долгутуулаах буолар. Ону ол диэбэккэ Николай үчүгэй баайдык таххан туох баар кыаҕын, күүһүн барытын мунньунан туран бу бастакы хардыыны кини оҥордо, ону киниэхэ махтаныаххайын. Бу ырыаны, бу ырыаны мин эмиэ бэйэм үрдээҕин сөбүлээн толорооччубун. Мин репертуарбар эмиэ баар. Ол иһин мин наһаа чугастык ылынным, махтал буолун. Сээдьэттэн биһиги Николай Ковалюков полуфиналга ааһар эбит ааспат эбит ону биһиги оттон биэрии бүтүүтүгэр билиэхпит. Оттон дьэ билигин иккис кыттааччыбытын үөрэ-көтө көрсүҥ. Ол курдук Александр Меркулов тылларыгар уонна мелодиятыгар Дьүрүһүй хомуһум диэн ырыаны истиэхпит. Онуттан баһаалыста бу ырыаны толоро Дьокуускай куораттан Надежда Алексеева. Тояр хомуу Ыраах аччыгый тугилыытынан Саҥа лыҥкыныр кыйната Ыра эн буолан дьүрүһүй Дууһаны долгутан дьүрүһүй Хамаҕай тыллаах хомуһум Дууһаны долгутан дьүрүһүй Хамаҕай тыллаах хомуһум Кэпсээ эн кэрэ тылыгынан Кэрэ кэммит кэлбитин Тарый, тарый хомускун Ыра эн буолан дьүрүһүй Дууһаны долгутан дьүрүһүй Хомоҕой тыллаах хомуһум Дууһаны долгутан дьүрүһүй Хомоҕой тыллаах хомуһум Туйр хомуу Ыра аччыгый дугилыҥкына Саҥа лыҥкыныр кыната Ыра эн буолан дьүрүһүй Дууһаны долгутан дьүрүһүй Хамаҕай тыллаах хомуһум Дууһаны долгутан дьүрүһүй Хамаҕай тыллаах хомуһум Дууһаны долгутан дьүрүһүй Хомуһум хомуһум дьүрүһүй Надежда Алексеева Дьокуускай куорат дьэ доҕоттор. Ол үчүгэй хайдар Индира. Биһиэхэ бүгүн эн сулускун бырайыак ето бүгүн кастинга буола турар. Ханаабар хайдара полуфинал ду финал ду курдук же. Наһаа талааннаахтар, наһаа үчүгэй кыттааччылар, биһиги кыттааччылар бу дьону баһаалыста дьүүлүүр сүбэ дьэрэ. Эһиги ханаағытын истиэххэ эрэ. Үтүө киһинин болохтун. Так, Надежда, олус үчүгэй ырыа, олус туох Киһи анаатын көтөҕөр. Тарҕаан, аха. Үчүгэй бай киһи настроениетын көтөҕөр, уонна улаах холобура эһиги бэйэҕит даҕаны сыанаҕа бу элбэх бай киһиэхэ бүтүн республика иннитигэр таххаҥҥыт туран кыбыстыбаккаҕыт, үчүгэй байтык арыллаҥҥыт ыллаабыккытыгар махтал буолуохтун. Онтон бу фонограмманан ыллааһын диэн эмиэ биир ыарахан өрүттэрдээҕэ диэн тоҕо диэтэр ити тыыннаах доҕуһуол курдук ким да эйигин кэтэспэт даҕаны. Онон буллаҕына били фонограммам бара турар да бара турар ону эн хайаан иһитиэххин наада диэн да аһаны кыратык сорох моменнарга буллаҕына кыратык хөп түбэспэт моменнар бааллар этилэр. Но ол буллаҕына оттон киһи долгуйар диэн эмиэ фактор баар болор буллаҕа дии. Бачча улахан проекка кэлэн уоннаттан инникитигэр. Удачи диэххэ, аха, ситиһилэри баҕарабыт. Уонна оттон бырайыак бүтэһигэр оттон Сөп дьэрэ. хайдах буоларбыт. Анастасия Никитина баҕара туора эдэр булуохтаах. Ити түһэнэн, онто мин эмиэ ити этэллиэпкэ бартыгар кыттыһабын. Бу маннык улахан конкурсу республикаҕа таһымнаах конкурсу саҕалыыр син бир долгутуулаах. Ону Надежда мин санаабар бүгүн ис сүрэҕиттэн ырыа ис тематын бартын биһиэхэ тириэрдэн хайда эрэ биһи сэргэхсийдибит, үөрдүбүт, көттүбүт. Иһини. Дьонун биһиги Надежда Алексееваны эҕэрдэлиибит уонна дьэ баһаалыста дьэ бу кыһыл көбүөрүнэн дьэрэ атаарабыт биэрии бүтүүтүгэр дьэрэ полуфиналга ааһар эбит дуу, суох эбит онуттан биһиги билиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигинин өссө даҕаны бииргэ буолуҥ, билигин реклама. Доброго времени суток, дорогие любители спорта. В это воскресенье на канале НВК «Саха» смотрите прямую трансляцию центральных матчей девятого тура чемпионата города Якутска по мини-футболу среди команд высшей лиги. Отправил мяч Хаурдака, правда, забил, но это уже самое повторы мы увидим. Гола. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. Өссө төгүрүккэ киэһэ буоллун, күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Билигин биһиги үһүс кыттааччыбытын көрсөбүт. Ол курдук Мархаттан Иван Борисов Өлүөнэ эбэтэ Семен Данилов тылларыгар, Григорий Никифоров мелодиятыгар баяҥҥа доҕуһуоллуур Георгий Попов. Так. Баһыы баларым. Олус үчүгэй. Маркаттан Иван Борисов. Дьэ, доҕоттор, ити курдук биһиэхэ оттон эт тыыннаах эт кулаһынан ыл толоруу диэн эн сулускун бырайыак буолар. Хайдах курдук биһиги кыттааччыларбыт куоластаахтара өссө төгүл доҕоттор ытыс дохсун тыа кинилэргэ ананнын. Дьэ, ити курдук биһиги Иван Борисов Мархаттан аҕуһун саастаах кыттааччы өссө төгүл таһыныахай доҕоттор. Дьэ, уонна баһаалыста дьүүллүүр сүбэ. Баһаалыста. Бу Иван бүгүҥҥү кыттааччылартан эмиэ бу биир, биир арыы хаастаахтара. Иван, Иван, кэтэһэҕит да. Кэтэһэҕит да, баһаалыста. Бүгүн Сөп, доҕоттор. Биһиги быһа биир күн үлэлии турабыт, күндү көрөөччүлэрбит. Инньэ гынаммыт олох барыта манна буолуон сөп. Баһаалыста, эһиги баалааман биһигини, биһиги кыттааччыларбыт эмиэ бастакытын кэлэн тураллар. Бүгүн кастинг, инньэ гынан долгуйаллар. Онон дьэрэ өссө таһынан биэриэхэйиҥ. Иван, баһаалыста, дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхэйиҥ. Истэбит. Бу бүгүҥҥү кыттааччылартан хаастаахтартан эмиэ биир бу эмиэ биирдэстэрэ буолаҕын. Ол гынан баран бу аҕыһон сааһы киһи хайдах даҕаны көрөн туран биэрбэт. Куолаһа да эдэр, көрүҥэ да эдэр, эрчимнээхтик таллыыр. Онно техническэй туохха бастакы туохха буккуллан хаалбата, долгуйан хаалбата. Онон дальше кэтэһиэххэйин. Онна ситиһиини баҕарыаххайын. Бу манна биири баһааса ыйытыым эрэ. Иван аҕаҥ аты кимий? Уйбан Иванович. Уйбан Иванович. Бу аҕуан саас сен сөпкө уруйбуттар сыыһа ду? Сөп да. Аҕуан саа олох хайдах да биэбэппин доҕоттор. Чэ, баһаалыста атаарыаххайын. Мин мин баҕар өссө били аҕуан саас сипиэр сыыһа диэн өһүргүнэн барда диэн хайдар бастайын диэбитин билиэп да. Онтугум чахчы он саастаабыт эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы өссө кэлэр кыттааччыбытын көрсөбүт. Чурапчы Сылаҥыттан Альбина Макарова. Доҕорум кэлии Ольга Иванова тылларыгар, мелодиятыгар баяҥҥа доҕуһуоллуур Спиридон Готовцев. Киэҥи сөрүҥҥэ кытылга киирэммин, мини күндү сэгэрим, кэлэриэн кэтибин, иннибэр киэҥ мэндэрэ долгуйар Аттыбар күөх иирэ күөгэйэн усхайар. Мини кэрэ сибэкки Марина таламмын бастыҥа өрөбүн сэгэрбиэт саныыбын доҕоруом аҕыйлык истиҥник көрбүтэ Доҕоччуок эйигин таптыыбын диэбитэ. Сүрэҕим үөдүйэр, сибэккиэм киэркэйэр, доҕорум иһэр, дьоллоохтук мичээрэр, доҕорум илгэлии, ырыаха, ыллыаха, бу саспитын Уруйду туйуха Доҕоруом илкэли Ириха Бу едер саспитын Уруйду туйуха Олус үчүгэй, олус үчүгэй. Чурапчы Сылаҥыттан Альбина Макарова. Дьэрэ дьүүллүүр сүбэ. Ким хаҥарар сыаналыыр? Альбина бүгүн бу конкурска кэлэн кытта сылдьаргынан бастатан туран ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Биһи бырыан оттон истэн улааттахпыт ону эмиэ туспа иэйиилээхтик бэйэн наһаа хайда эрэ дууһаҕынан тириэртин диэн мин хайда эрэ бэйэм иһиттим. Онуттан эйиэхэ бу туох диэхпин баҕарбыппыный? То сахалыы ырыа. Сахалыы ырыаны киһи кырдьык дууһаттан ыллаатаҕына дьонугар норуотугар тиийэр буоллаҕа. Дьону мин санаабар бүгүн бу истэ олорор дьон бары эн толоругун сөбүлээбиттэрэ буолуо диэн олох хайдах эрэ наһаа эрэнэбин. Махтанабыт. Яранан биһиги баһаалыста Альбина Макарованы ытыс досун тыһынан атаарабыт. Уонна дьэ эмиэ кэтэһэбит биэрии бүтүүтүгэр полуфиналга ааһар эбит дуу суох эбит дуу. Оттон дьэ билигин доҕоттор Саха Республикатын народнай артыыһа Саха Республикатын бочуоттаах гражданина Аркадий Михайлович Алексеев аан бастакы суруйбут ырыатын Иван Алексеев тылларыгар, Аркадий Алексеев мелодиятыгар Тойбохой диэн ырыаны истиэҕиҥ. Бу ырыаны толорор Иван Готовцев. Уус Алдан, Танда. Көбүөр бэрдин кэлгэппит, кэнэн алы хонуулаах, дьол кустугун түһэрбэт, дьоһун-мааны дьоннордоох, Тойбохой, тойбохой, барахсан. Күннэ капкас кипкиэҕин, манна кэрэн сэҕэҕин. Кынталдьыйа кылбаҥныр, кыталыгын лыҥкыныр. Тойбохой, тойбохой, барахсан. Күллэ капкас киппиэҕин, манна кэрин сэҕэҕин. Кыталдьыйа кылбаҥныы, кыталыгын лыҥкыныр. Тойбохой, тойбохой, барахсан. Тойбохой, тойбохой, барахсан. Иван Готовцев Уус Алдан Танда. Дьэрэ, баһаалыста дьүүллүүр сүбэни истиэҕиҥ, баһаалыста. Сүрдээх үчүгэй тойбохой диэн иһиттибит. Оннук сүрдээх үчүгэй, намыын, намчы еще барыан иһиттибит. Манна буоллаҕына саамай оттон бу Иван толоруутугар диэн ити үөһээ ноталарын үчүгэй баайтык олох ылла. Туох профессионально эттэххэ били чисто интонирование диэн буолар. Вот, онон буллаҕына оттон бачча бу ыарахан ырыа диэххэ сөп, тоҕо диэтэр буллаҕына эмиэ били ритмически көрдөххүнэ киириилэрэ тахыылар элбэх, иннэ ымпыга-чымпыга диэххэ сөп. Аха, диапазона даҕаны киэҥ, уонна буоллаҕына ити үрдүк ноталара олус элбэхтэ көрүстүлэр. Холобура, хаамай бүтэһигэр эрэ буолбакка, ону буоллаҕына бу Иван биһиэхэ наһаа үчүгэйдик толорон иһитиннэрдэ диэххэ, уонна оттон Иваҥҥа эмиэ ситиһиилэри баҕарыахха. Дьонун биһиги. Иван Готовцев баһаалса дьэрэ ытыс дохсун тыаһынан кыһыл ыллыгынан атаарабыт доҕоттор. Билигин Отчут кыыс хоргуппут ырыата диэн ырыаны истиэхэйиҥ Леонид Попов тылларыгар суруллубут. Бу ырыаны толорор Маргарита Акимова, Дьокуускай куорат. Олус биһиги бу ыытааччылар уонна тэрийээччилэр уонна бу көрөөччүлэр сүрдээн бүгүн хайдах эрэ бу сүргэбит көтөҕүллэн олорор. Ол курдук оттон биһиги ырыаһыттарбыт бары хайдах эрэ наһаа талааннаах дьоно чахчы кэлбиттэр дии. Бу араата куонкуруспут били сайдан иһэрэ көстөрдү таһыма үрдээн иһэрэ быһыла. Онон таһынан биэрэхин доҕоттор өссө биһиги талааннаах кыттааччыларбытыгар. Алла чоҕура кыһынан айаннаатан иһэҥин анарбакка даҕаны аттыбынан астыҥын уаныылар бэйэҥ дьэ кута сүрдэр буолбуккун уһаҕаммын буллуҥ дуу кубарыйан хаалбын дуу. Биригээдэ дьонноро мигин элек оҥостон биригэдьир сэгэри билбэт буолбут диэхтэрэ чоҕураатыҥ тэһинин тутан ылыах бар этэ Одуһаҕа туга хоммот буолбут эһэллэр Чоҕураатыҥ тэһинин тутан ылыах бар этэ Тоҕо туран халлым мин тугун тугуннабатай Маргарита Акимова, Дьокуускай куорат. Баяҥы доҕуһалаата Петр Слепцов. Кээ доҕоттор, олох мин хайдах эрэ олох буолаары гынным хэпте. Хайдынник күүс кыллыах хоһэби доҕоттор, а? Аҕуан сааска маннык ыллыы дьибик киһи баар доҕоттор. Дьэ, өссө төгүлэҕитилээн биэрэ хайын. Наһаа холкутук, наһаа үчүгдүк сыыйан эйээритэн ыллыыр. Чаны баһалса биһиги дьүүллүүр сүбэбит. Николай баһалса. Маргарита бу сыанаҕа тахсан араатор иһин уруккуттан ыллыгын быһылаах да уверенный баайтык туттаҕын уонна артистичный баайтык үчүгэй баайтык мичээрдии мичээрдии бу былыргы ырыаны хайдах эрэ киһи урут оҕо сылдьан клубка олорон били самодеятельнай концертгэ киирэн туохтугуҥ дии онно ону ханаан ону ханаан ыллым онно или ыһыахха дуу ханна дуу эмиэ самодеятельнай үчүгэй баай дэриэбинэлэртэн кэлэн мунньустанна кэлэн сборная кэнсиэрин былааны бу бандык ырыалар үчүгэй баайдык онон үчүгэй баайдык ыллаабыкка наһаа үчүгэйдик бу ис хоһоонун ырыа ис хоһоонун тириэрпиккэр махталбытын тириэрдэбит уонна ситиһиини баҕарабыт. Сәдьэн биһиги Маргарита Акимоваҕа эһиги хайаан даҕаны куоластаабыккыт буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Оттон биһиги Маргаританы атаарыаххайыҥ. Уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит дьэ өссө төгүл санатабыт икки чаас устатын былаһын тухары эн сулускун бырайыак быһа эфиргэ бара турар. Эһиги бэйэҕит сөбүлүүр ырыаһыккытыгар хайаан даҕаны ити экраҥҥыт иннигэр тахсыбыт нүөмэргэ ыллыыр кэмигэр куоласкытын умнаргытын олох умнумаҥ. Чэ билигин салгыы өссө кыттааччыбытын көрсүөҕүн Ньурбаттан кэллэ. Малдьаҕар бөһүөлэгиттэн Семен Кириллин Мичээрии диэн ырыаны толорор Николай Чуор тылларыгар Аполлон Болтунов мелодията. Көрсүөҕүн. Хаар курдук чаҕылгын ыраас күн. Сыласкын сыдьаайан Уолуйбут дууһабын уоскутан Санньыйбыт санаабын саймаардан Хаһан да, ханна да буолларбын Аттыбар өрүүтүнэн баргын Хардах түүн тумарык быгар Түлэй түүн түһэри тырабар Мичэри сүрэхпин долгутан Сырдари сыласкын сыдьайан Уолуйбут дууһабын уоскутан Санньыйбыт санаабын сандардан Мичэри сүрэхпин долгутан Сырдари сыласкын сыдьайан Уолуйбут дууһабын уоскутан Санньыйбыт санаабын сандардан Санньыйбыт санаабын сандардан Спасибо. Ньурбаттан Семен Кириллин. Чэрэ, баһаалыста, дьүүллүүр сүбэбит. Аха. Ити Георгий эппитин курдук быйыл ити бастакы сезонтан эн сулускун диэн тэн кынаттанан көрөн дьоннор көрөн истэн эмиэ мин эмиэ маннык хатаан ыллаабатым доо диэн санааҕа кэлэннэр булуобут да ынырык элбэх киһи талааннаах киһи баҕар чэ кыратык чэ хайдах сыанаҕа тахыахпыный игин диэн санааларга киирэн били эдэр сааһыгар ыллаабакка хаалбыт иин буолан хөппүт да вот ону буоллаҕына бу Семен бэйэн баҕа санааҕын толороҥҥун кэлэн бу эн сулускун диэн бырайыакка кытта сылдьаргыттан эҕэрдэлиибин эйигин Аха, бу олус үчүгэй, нарын намчы, наҕыл баҕайы ырыаны иһиттибит. Онтон буллаҕына, холобура, били классическай ырыаһыттарга индиэнде биһиги буллаҕына били критерийдэр маннык баар буолааччыларбыт да дии Николай. Аха, профессиональный диэххэ сөп да. Онтон буллаҕына бу туохтарга киһи ис санаатыттан, ис санаатын таһааран, үксэ буллаҕына тылыгар, өһүгэр туох акцент ууран таһаарар буллаҕа дибит да. Онон буллаҕына бу ырыа буллаҕына ис хоһоонун биэрбиккэр биһиги оттон зрителлэр даҕаны сөбүлээтилэр быһылаах мелодичнай баҕайы сөрү сөп. Онон мунна буллаҕына Семеҥҥа дьэ инникигэр эмиэ ситиһиилэри баарыахха. Бүгүн биһиэхэ кэлэн лаабыккар махтал буоллун. Наһаа үчүгэй. Көрө Семен Кириллин, Ньурба улууһа, Малдьаҕар. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, эн сулускун бырайыак оттон куоластыыргытын олох умнумаҥ, реклама тохтобул кэннэ биһиги бырайыакпытын салгыахпыт. Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ. Олунньу 13 күнэ. Тыл, омук тыына. Ийэ тылбыт төлкөтүн түстүүр ытык түһүлгэҕэ түмсүөҕүҥ, доҕоттор. 17 чаастан арчыланыы, оһуохай, хоһоон ааҕыытыгар аһаҕас тэрээһин. 18 чаастан дьоро киэһэ. Кэлиитэ көҥүл, киириитэ босхо. Магазин «Унты здесь» объявляет ликвидацию коллекции 2019 года. Все женские унты с бисером по 20 тысяч рублей. Ждем вас по адресу Рыдзинского, 24, дробь 6. Рынок Монетах. Справки по телефону 43 20 12. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эн сулускун бырайыагы көрө олороҕут, оттон биһиги бу Саха национальнай көрдөрөр иһитинэ компания телевидениетин бүтүн киэҥ нэлэмэн Сахан сирэ бүттүүтэ көрөр. Онон дьэ эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун уонна бу бырайыакка биллэн турар эмиэ хоту да улуустан, соҕуруу да улуустан, илин да арҕаа түттэн бараларыттан кытталлар. Дьэ билигин Эдьигээнтэн биһиэхэ кыттааччы кэллэ. Ол курдук кини табаһыт уолун ырыата диэн норуот ырыатын толоруоҕа. Көрсүҥ, Тамара Семенова. Чирикene хангала ехтене калыдим тадук чай келериде аралта кишеркедим тадук чай келериде аралта кишеркедим. На траве густой привольно я спокойно полежу, Обходя олени стада, полюбуюсь на зарю. Обходя олени стада, полюбуюсь на зарю. Где нога бардаду кунстадаем любым, Иландила на дальбане, лемалика никляня в чедим, Иландила на дальбане, лемалика никляня в чедим. Саман сайын кэлбитинэн сэрэ макка талалыам, Саарҕабын көрө-көрө табаларбын хамынуам, Саарҕабын көрө-көрө табаларбын хамынуам. Кэчэлекэн хангалай гыдьэнэдьэн калыдьым, Тадук чай келериди аралта кишеркидим, Тадук чай келериди аралта кишеркидим. Спасибо. Тамара Семенова, 39 доктор, Эдьигээн улууһа баяҥы доҕуһулаата Александр Харитонов. Дьэрэ, баһаалыста. Анастасия Готовцева аты биэриэххэ. Аха, үтүө киһи буолуохтун. Мин Эдьигээҥҥэ наһаа элбэхтэ сылдьыбытым, гастроллуу даҕаны наһаа үчүгэй дойдуттан кэлэн олороҕун. Онуттан бу ырыа күүһэ диэн бу баар. Ырыа хаһан ханнык баҕар киһиэхэ киһи ыарахан, киһи үөрэр-көтөр күнүгэр өрүү эн олоҕун аргыһын оҥостоҥҥун өрүү ыллыы туойа сырытиэхпин баҕарабын. Онуттан бүгүн бу манна кэлэн кыттан олороргуттан бэйэн даҕаны сүрдээҕин үөрэр буолуохтааххын. Онута бүгүн да бу көрөөччүлэр эҥин көрөн үөрдүбүт, өссө да ситиһиилэри баҕарабыт, кытаат, ыллыы туойа харыт. Дьэ, дьонун биһиги кыттааччыбытын Тамара Семенованы өтө дохсун тыаһынан эмиэ атаарыаххайыҥ. Уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит Эн сулускун бырайыак үлэсэ салҕадан барар. Дьэ, оннаттан биһиги күндү көрөөччүлэрбит Аргыс кредит биһиги сүрүн спонсорбыт буоларын туһунан Сахабыт сирин дьонугар биллэрэбит. Аргыс кредит кредитнэй потребительскай кооператив Саха сирин олохтоохторугар анаан барыстаах условиялаах харчы уурунар уонна мунньар программалар баалларын иһитиннэрэр. Харчы мунньан улахан сыалгытын ситиһиэххитин баҕарар буоллаххытына, Аргыс кредит офистарыгар тиийэн билсиҥ. Аргыс кредит биһиги сүрүн спонсорбыт. Дьоттон биһиги биллэн турар Аргыс кредити мээнэҕэ эһиэхэ рекламалаабатыбыт. Ол курдук Аргыс кредит биһиги дьэ бу эн сулускун бырайыакка кыайыылаахпыт оттон билэн турар уу хаччынан оттон биһиги бириэмэлиэхпит турдаҕа. Онон биһиги спонсордарбытыгар эмиэ таһынан биэриэххэйин доҕоттор. Дьэ, онтон билигин авторскай ырыа диэн сурулла сылдьар, онно баһаалса дьэрэ билиһиннэриэхэйин эрэ Таатта оҕото буолабын диэн ырыаны истэбит. Таатта Чычымаҕыттан көрсүҥ Данил Афанасьев. Ыраас уулаах Аммалаах, дохсун алдан өрүстээх, таалам үүнэр таатталаах, таатта оҕото буолабын. Таатта туһунан хайҕалым, истэ-истэ үөрэбин, Улуу дойду оҕото буоларбынан киэн туттан. Сылгынаҕа мустубут нэлэһийэр хочоло, күлэ-үөрэ көрсүһэр көрсө сэмэй дьоннордоох Таатта туһунан хайҕалым, истэ-истэ үөрэбин, улуу дойду оҕото буоларбынан киэн туттан. Таатта туһунан хайҕалым, истэ-истэ үөрэбин, улуу дойду оҕото буоларбынан киэн туттан. Ойуунускай убайдаах элбэх айары талаанна саха төрүтү дойдута Таатта сирэ буоллаҕа Таатта туунан хайҕалым истэ-истэ үөрэбин улуу дойду оҕото буоларбынан киэн туттан Атрадылампаласта улус орон уйала Өкстөкүлэх дойдута Таатта сирэ буоллаҕа Таатта туһунан хайҕалым истэ-истэ үөрэбин Улуу дойду оҕото буоларбынан киэн туттан Таатта туһунан хайҕалым, истэ-истэ үөрэбин. Таала курдаах мин саха, Таатта оҕото буолабын. Дьэ, алтынньы курдук талах курдаах Таатта уола Данил Афанасьев толоруутугар Таатта оҕото буолабын диэн бэйэтин тылларыгар уонна матыыбыгар ырыаны иһиттибит. Оттон болҕойон көрүҥ эрэ, чахчы даҕаны бу Данил Курун талах курдаах көрүҥ эрэ. Баһаалыста чугаһатан көрдөрүҥ эрэ оператордар Данилбыт Курун. Кини кура чахчы Тааттаттан сылдьарын туоһулуур талах курдаах. Дьэ, ити курдук. Онон дьэ баһаалыста манна биир дойдулааҕа Николай Попов дьүлүү сүбэҕэлэр ону дьэ баһаалыста сүрдээн үөрдэ-көттө. Санааҕын эт баһаалыста. Данил Төкеһэнэн Бу ыллыы таххан, ыллыы тураҥҥын көрдөххө бэйэн дойдугунан бу Тааттабытынан киэн туттарын наһаа үчүгэйдик ыллыы тураргыттан ырыан авторскай, ырыан иһин ис хоһоонугар барыта көстөр. Ону бу олороммун долгуйан ылабын, киэн туттан ылабын. Дойдугун ханаан ыллын. Дойдугун ханаан ылабын, барыта туох баар алаастарбын көрөн ылабын, өрүстэрбин, үрэхтэрбин көрөн ылабын. Ол курдук наһаа ис испэр киллэрдим ырыаҕын уонна ситиһини баҕарабын. Махтал. Дьүүллүүр сүбэттэн өссө сэрэ баһаалса биһиги кыттааччыбытын үөрэн көтөн туһун атаарабыт. Күндү көрөөччү битиэр санатабыт. Ити курдук биһиэхэ Таатта улууһуттан Данил Афанасьев кытынна. Онуттан киһи эргиччи талааннаах да буолар эбитэ. Хоһоон да суруйар, онно өссө ырыа матыыбын айар уонна өссө кэлэн эн сулускун бырайыакка кэлэн ыллыыра чахчы хайҕаллаах суолдоҕоттор таһынан биэриэххэйиҥ. Суону күндү көрөөччүлэрбит эһиги хас биирдии ырыаһыкка ыллыы турар кэмнэригэр ысымыс ыытаргытын умнумаҥ. Сулус диэн суруйаҕыт, биирдэ тэйэҕит, ырыаһыт нүөмэрин суруйан баран, 55 22 диэн нүөмэргэ ыытаҕыт. Билигин реклама, рекламаны көрүҥ, ол кэннэ көрсүөхпүт. История как машина времени. Садись за ее руль и обязательно приедешь туда, куда пожелаешь. Внимание! Весна! Сербеке! Только для вас, только в феврале! Супер весенние скидки на все! Спешите! Торговый дом Сербеке! 41 колхоз Чурапчинского района депортировать северные районы. Олунньу 11 күнүгэр Саха театрыгар Кыайыы 75 сылларынан Чурапчы көһөрүүтүн туһунан хаһан да оспот баас испиктээккэ ыҥырабыт. Онтон олунньу 15 күнүгэр Сибээс уонна энергетика коллеһын актовай саалыгар Дьаархан нэһилиэгин талба талааннаахтарын эҕэрдэ кэнсиэртэригэр күүтэбит. Өссө төгүл үтүө киэһэ буоллун. Эн сулускун биэриини көрө олороҕут. Баҕар саҥа холбоммут көрөөччүлэр бардык буолан эһиэхэ эҕэрдэ. Күндү көрөөччүлэрбит өссө даҕаны кыттааччыларбыт элбэхтэр. Баата атын кастинг буола турар сөп. Онон эһиги кыайыылаахтарга эһиги көмө-тирэх буолуоххутун сөп. Ысымы сытаҥҥыт өскөтө сөбүлүү иһиттэххитинэ. Билигин салгыы өссө биир кыттааччыбытын көрсөбүт. Галина Шахурдина тылларыгар, мелодиятыгар «Дьүөгэлэрим, кыргыттарым» диэн ырыанан Мэҥэ Хаҥаластан Ольга Габышева, байааҥҥа доҕуһуоллуур Алексей Потапов. Дьүөгэлэрим, кыргыттарым, оҕо саһын чуораннаран, Дьүөгэлэрим, кыргыттарым, эдэр сааһым аргыстарым. Таптал туһунан сүрэх үөлүйэр, кэпсэтэрбит, үөһэ тыынарбыт. Кыбыстарбыт, дьоллонорбут, О аспыт дии, о аспыт диим, Дьүөгэлэрим, кыргыттарым, уһун долгун суохтар. Дьүөгэлэрим, кыргыттарым, тэбэнэтте харахтар. Кими көрсөн сөбүлэһэн ыал буоллугут кыргыттарым хайа сиргэй хайа ыалга кийиит буолан олороҕут О дьүөгэлэрим, о кыргыттарым. Дьүөгэлэрим, кыргыттарым, хоһун сүрэх аналлара. Дьүөгэлэрим, Кыргыттарым, эдэр сааһым аргыстарым. Наһаа истиҥ ырыаны иһиттибит, киһи долгуйар ырыатын дьэрэ пожалуйста, дьүүллүүр сүбэ. Ольга Габышеваҕа диэри эһиги бэйэҕит баҕа санааҕытын, уонаттан сүбэҕитин-амаҕытын да биэриэххитин сөп, пожалуйста. Так, бу уопсайынан сыана ханыллааһын диэн олох туох чэпчэки баҕайы игин дии саныыллар сорох дьоннор диэххэ. Бу былаана олус судургу буолар мунна киһи күүстээх санаалаах киһи бэйэтин хомунан туран бу бар дьонугар таххан бэйэтин талаанын көрдөрөн бу наһаа үчүгэй ырыаны иһитиннэрэр диэн этиэхпин баҕарабын. Онон биһи буоллаҕына бу биһиги күндү кыттааччыбыт Ольгаҕа биһиги киэһээбитин кэлэн киэргэппитигэр, бачча үчүгэй ырыаны кэлэн биһиэхэ ыллаабытыгар махтаныаххайын. Оннуттан индигитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Сергера, Николай. Бу бу ырыаны саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри биир сюжетнай ровно тугун барытын тутан линиятын тутан бүтэһигэр диэри үчүгэй баайдык тириэртэ. Уонна биири этиэхпин баҕарам бу бүгүҥҥү. передачаҕа кастиҥҥа бүгүҥҥү саамай хаастаах кыттааччыбыт буолар дии Ольга. Аха. Уонна үчүгэй баай, эдэр баай көрүҥнээх, эдэр баҕайы куоластаах, үчүгэй баа нап-намыын киһи эрэ истэ олоруох курдук сыыйан ыллаан олорор куоластаах ситиһиилэри баҕар. Сиэбаттан дьэрэ Анастасия ани киирени солоруҥун дьүөгэлэргин бартын ханаатын быһалааччы баһаалыста ханы Ди аха мун бу көрө олорбон ди Ольга ыллыырын хайдах кини үчүгэйдик көрдөрөн бэйэми диалог курдук кэпсиирдии Алешатын диэки көрөр игин баяниһин диэки көрөр оннуттан болорун санаатым ээ эн сааскар диэр бурдук ыллыы туойа сылдьыбыт киһи диэн кытаатын оннук ыллаан туойуон өссө даҕаны дьоҥҥутун сэргэ аймахтаргытыгар да ыллыыр буолуохтааххыт кытаан ыллыы туойа сылдьын Наһаа үчүгэй. Дьонун дьэ доҕотор Ытын тосун тыһынан Ольга Габышеваны атаарыаххайыҥ. Да, Георгий, сааһын сыыһа суруйбуттар быһалаахтар. Да? Кырдьык да. Атын оннук эбит. Атын мин хасы да ыйдиэхпин наһаа баҕарбытым. Хэп, онно били кэрэҥ арыттан сааһын ыйпаттар диэн ол инчи кыбыстан ыйпатым. Онтон дьигэр манна биһиэхэ анкетабытыгар кырдьык уһурулла сылдьарынан бырайыакпыт биир саамай аҕа хаастаах ытык киһитэ эбит. Ытын тосун кэдэ доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы айанныыбыт. Дьэрэ билигин буолламан ныготтон мин өйдүүбүн бу ырыаны. Олох бары өйдүүргү пыл наһаа үчүгэй клип баар этэ. Наһаа үчүгэй сааскы харалдьыкка ньургуһуннар. Үчүгэй баат оло маннык уол оҕото тирии хэлээппэлээх, плащтаах ким Виталий Власов ырыатын өйдүүр буолуохтаах ньургуһуннаах ырыаларын дьэ ырыабыт аата буоллаҕына миигин өйдөөрүү диэн дьэ бу Виталий Власов тылларыгар уонна мелодиятыгар суруллубут ырыаны бүгүн биһиэхэ толорор дьэрэ Мэҥэ Хаҥалас Дьөппөнүттэн Валерий Говоров көрсүөҕүҥ. Эн миигин көрөргүн биллэрбин, Эйиэхэ сурукпун мин ыытыам, Эппиэккин аҕаммын үөрдэрбин, Тааттабар күүлэйди ыҥырым, Доҕорум мин диэки көрөрүй, Мин баҕа санаабын өйдөрүй, Ньургун курдук эн кэрэҕин, Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин. Олуннук биир үтүө киэһэҕэ Оргуйдук уоскуттан уруһугум Доҕорбун бар дьонум билиэҕэ Олохпор аргыстаах буолуоҕун Доҕорум мин диэки көрөрүй Мин баҕа санаабын өйдөрүй Ньургун курдук эн кэрэҕин Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин Эйигин эрэ мин таптыырбын Чуумпуга сипсийэн этиэҕим Тапталыҥ сылааһын ылларбын Үйэҕэ сүрэхпин биэриэҕим Доҕорум мин диэки көрөрүй Мин баҕа санаабын өйдөрүй Ньургун курдук эн кэрэҕин Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин Доҕорум мин диэки көрөрүй Мин баҕа санаабын өйдөрүй Ньургун курдук эн кэрэҕин Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин Валерий Говоров, Хаҥалас улууһа Дьөппөн, баяҥҥа доҕуһуолаата Алексей Потапов, Ытык дохсун буолута. Уонуттан Валерий билигин оттон эр киһи саамай күөгэйэр күнүгэр сылдьар. Ол курдук кини сааһа оруобунаттан Олимпиадаҕа саамай туйгун сыада ханныгый? 6-0 дииллэр да. Ол эбэтэр 60 сааһа да отайахыт лээмири хайыҥ. Чэ, баалса биһиги дьүүллүүр хибэбит чэрэ. Валерий, үтүө киэһэ буоллун. Быры хайаан да ханнык эрэ кимиэхэ эрэ ханнык кэрэ аҥарга анарбын буолуохтаах. Ол кэрэ аҥар наһаа дьоллоох диэн аатым мин истэ олороммун. Наһаа кырдьык ис сүрэхтэн толору, иэйиилээхтик толору, дьиннээх хадара эр киһи дьахтарга анаабыт ырыата дьэ барыта көстөн кэлэр эн толоруугар иһиттэххэ. Онон оттон ситиһиини эрэ баҕарабын. Сөп, дьэрэ. Өссө ким ханаатын этиэн баҕарарый, пожалуйста. Онно бүгүн бу киһи этиэххэ наада бу 50 плюс биэһэнтэн саастаахтар диэн дии. Бу дьоннор олоҕу үрүҥүн харатын билэн олоҕу олорбут дьоннор бу ис хоһоонун ырыа ис хоһоонун наһаа киһи бу бэйэлэрин туохтарын истэринэн киллэрэн таһаарар буолан киһи истэ-истэ киһи олоруох курдук көрө-көрө ол иһин Ол ырыаларынан бэриллэр диye. Ол ыллаахтары бэриллэр аха. Олох. Наһаа сүдэн онто биһи доҕоттор Валерий Говоровы өтө дохсун тыаһын анатаарабыт. Ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна билигин уонна билигин салгыы кэлэр кыттааччыбытын көрсөбүт. Кыттааччыбыт Үөһээ Дьааҥы улууһуттан кэлэ сылдьар. Ол курдук Ольга Иванова тылларыгар, мелодиятыгар «Ыл кэлии доҕоруом» толорор Светлана Сивцева. Киэһэҥи сөрүҥҥэ кытылга киирэммин мин күндү сэгэрим кэлэрин кэтиибин иннибэр киэҥ Амма мэндээрэ долгуйар аттыбар күөх иһирэ Күөгэйэн устайар тулабар мунньустан чыычаахтар ыллыыллар уйгуну быйаҥы хоһуйан туойаллар ыраахтан оһуохай сатары иһиллэр Ыччаттар сынньанар, көрдөрө иһиллэр. Мин кэрэ сибэки нарынын таламмын бастыҥа эрэбин сэгэрбин кэтибин доҕорум наҕыллык нарынны көрбүтэ доҕоччуок эйигин таптыыбын диэбитэ сүрэҕим ньүөлүйэр сибэкким киэргэйэр доҕорум бу иһэр дьоллоохтук мичээрдиир доҕорум ыл кэлиий ырыата ыллыахха Бу эдэр сааспытын уруйдуу туойуохха доҕорум ыл кэлиий ырыата ыллыахха бу эдэр сааспытын уруйдуу туойуохха. Светлана Сивцева, Үөһээ Дьааҥы, адыаччы доҕоттор, наһаа да үчүгэй бу урукку ырыалар. Билигин даҕаны киһи оло үөрэ-көтө истэр, хаһан даҕаны биһи сүрэхпититтэн, биһи уоспутуттан түспэт ырыалар. Ольга Иванова суруйбут «Ыл кэлии доҕорум» диэн ырыатын хайдахтаах курдук биһиги кыттааччыбыт Светлана Сивцева үчүгэйдик иилээхтик толордо. Уонна доҕоттор, мин бу туран мунна буккуллан бараагын. Билигин биһиэхэ быһа эфиргэ эн сулускун бырайыакка билигин кастинг буола турар хепта. Бу иннинэ хайдара өссө атын кастинг буолбут хайдах туа? Хайдара бу иннинэ атын кастинг буолбута хайдах туя? Сылы быһа бэлэмнэннэхтэрэ дии. Наһаа соһуйдум олох. Хайдара бүгүн бу хаҥа кэлэн баран хайта онно долгуйбаттар да быһылааппыттар ырыаһыттарбыт. Наһаа сүдэ холку баайтык ыллыыллар. Чэрэ доҕотторну баһаалта дьэ дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйин. Онно оттон бүгүн бастакы кастинг буоллаҕа. Дьэ ол иһин жюрилар биһи даҕаны олох ырыа истэн бараммыт оло үөрэ көтөр олорбут. Туох да киһи замечание да ханан да кыбытан этиэн этэргэ диэри санаата да кэлбэт. Киһи хадыр үөрэ-көтө бүгүн действительно истэн бу урукку ырыаларынан дуоһуйан олох бэйэбит эмиэ астына олороппут биһиги дии. Онон та Светлана бу бүгүн эмиэ наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх толоругар махтал буоллун. Сэр дьэрэ. Онон дьэрэ биһиги Светлана Сивцева ытыс дохсун тыһынан Наталья Хайын доҕоттор. Кини бүгүн сулустаах чааһа. Чэбилигин кэлэр кыттааччыбытын көрсүөххэ Сунтаар Элгээйититтэн айаннаан кэллэ. Ол курдук Ахтылҕан диэн ырыаны толоруоҕа, бэйэтэ гитаранан доҕуһуоллуоҕа. Афанасий Никифоров тыллара, мелодията көрсүөҕүҥ Дмитрий Фокинов. Ыраах сылдьан дойдубун ахтан санаан кэллэрбин дойдум сыла салгына куһан урур курдуга Мин төрөбүт төрүт борум, мин арыла халаһым, Чээлэй күөҕүнэн чэлгийэн, үгүс үйэ үүнэ тур. Ама умнуом дуо мин, үрдүк сырбын томторбут, ынах-ыллык суолунан, сүрбүт көппүт кырдалбыт. Мин төрөбүт төрүт буорум, мин арыла халаһым, Чээлэй күөҕүнэн чэлгийэн, үгүс үйэ үүнэ тур. Ама умнуом дуо мин, үрдүк сирбин томторбут. Ахтылҕанна халатпар, арыылаахпар тиийдэрбин, Мэник састарбын, ахтан үрөллөбүн. Мин төрөбүт төрүт борум, мин арыла халаһым, Чээлэй күөҕүнэн чэлгийэн, үгүс үйэ үүнэ тур. Үгүс үйэ үүнэ Дмитрий Фокинов толоруутугар биһиги ахтылҕан иһиттиби хайдах эрэ бу Александр Дмитриев чүмэчини хайдары ханатта. Кини курдук хайдары истин барыан иһиттибит. Оннуттан мен санаабар дьэ бу биһиги кыттылаахпыт Дмитрий олох эдэр сылдьан араата гитаратынан ыллаан хас даҕаны эдэр кыыс сүрэҕин олох ытаппыт быһылаах дии. Сэргэ, баһаалыста дьүүллүүр сүрэх. Атын бу Дмитрий куолаһа атын уопсайынан ураты баай куоластаах диэхпин баҕарабын. Үрдүк, теноровай уонна сырдык, ыраас баҕайы. Онон мин буоллаҕына олорон эрэ мин бэйэм олус диэн үөрдүм. Үчүгэй баҕайы ырыа, олох атын ураты куолас, олох уһулуччу толороһун диэхпин баҕарабын. Мин олох бэйэм ааппыттан гынан баран бу холобура олорор биһиги зрителлэрбит эмиэ сөпсөһөллөрө буолуо, биһи жюриларбыт эмиэ бары оттон олус туохтук ылыннылар дии. Чахчы даҕаны, чахчы даҕаны киһи хараҕын химэн олорон бу аҕыйах бириэмэ үс-түөрт мүнүүтэ иһигэр оҕо сааһыгар төннөн атах ыгынньах алаас устун сүүрэкэлээн ылбыт курдук хананныбыт махтаныхайын. Николай бүгүн олох. Николай аны минесе эйитин эрэ бу холобур бу билина Дмитрий биһиэхэ аллаата дии. Бу билигин быһа эфир буолун иннинэ манна гитаратын бэрибиэркилээбит эп. Онно аллаабыта куолаһа улахан этэ эп. Билбэтим ки арыйда били ханаабар кыччаабы кудук ити Тоҕо булу эһэ анаҕатыр тур сүбэ биэрэ бар кини тымныы успита булу таххара туран тымныы көҥүллэнэр да көҥүллэммэт ылдыыр хаҕана. Тымныы уу желательно көҥүллэммэт, конечно. Оттон ол марын ити кырытык саундчек курдук бэлэмнэнэн ылбытыгар баҕар куолаһын истээри дуу баҕар кыратык аппаратура кыратын настройка тоһоолу уонна билигин бу настройкаламмыт быһылаах кырдьык киһи ровно ырыатыгар хөп түбэһиннэрэн куолаһын сыыйан оннук таһаарда дии санаатым. Бу ырыаны хайдахтааны улахан куолаһынан куолас бере-бере киһи ыллаан Сөп, сөп. Барта гармония буолуохтаах дии. Онон олох хэптээхтик ыллаата диэн. Сөп, дии тоттотон народный артист эпинигеннес олох биллэн көрөсө билэһэбит Онон баһа диэри Дмитрий Фокиновы ытыс дохсун тыадан атаарабыт. Дьэн, бүгүҥҥү бүгүҥҥү ырыһыттарбытыттан ким салгыы конкурска ааһар эбитий, ону биэрии быһыгар билиэхпит. Билигин реклама. Доброго времени суток, дорогие любители спорта. В это воскресенье на канале НВК «Саха» смотрите прямую трансляцию центральных матчей девятого тура чемпионата города Якутска по мини-футболу среди команд высшей лиги. Отправил мяч Хаурдака сразу забил, но это уже самое повторы мы увидим. Гола. Видно, не судьба, видно, не судьба. Солнышко в руках и венок из звезд в небесах. Незабудка, твой любимый цветок. Саха национальнай көрдөрүһүннэрэр компания олунньу 14 күнүгэр Триумф спорт уораҕайыгар. Киэһэ һэттэ чаастан. Сүрэх тэтимигэр күүтэбит. Эһиэхэ анаан саха эстрадатын хас да көлүөнэ артыыстара үҥкүлүөн баҕалаахтарга DJ Шименньоҕа. Билети testros.com сайтыттан уонна куорат кассалартан атылаһыаххытын сөп. Барыгытын кэһэтэбэйт! Хата кэһэтимини, барыгытын кэтэһэбэт табаарыстар! Кэтэһэбэйт! Олунньу 14 күнүгэр Сүрэх тэтимэ. Күндү көрөөччүлэрбит оттоки реклама оруомну көрбүккү курдук би индирилин оруомна турабыт уонна мин сүрэҕим тэбиитэ билин да тэбэр тойдер билигин наһаа долгутуулаах хатта бу эн сулускун бырайыакка бары долгуйаларыбыт онтон күндү көрөөччүлэрбитин санатабыт эһигини олунньу 14 күнүгэр аан дойду үрдүнэн тапталлаахтар күннэринэн эһигини сүрэх тэтимэ диэн улахан шоу-концертка Триумф спортивный комплекска күүтэбит. Кэлиэххит диэн эрэнэбит. Дьэ, иннеген туран оттон биһиги билигин хаһыс кыттааччыбытын билиһиннэрэбитий? 14. 14 кыттааччыбытын. Дьэ, ол курдук Кэбээйи Куокуйуттан кэлэ сылдьар кини Галина Алексеева тылларыгар Роман Степанов мелодиятыгар ыйдаҥалаах түүн диэн ыллыыр. Көрсүҥ, Валентина Иванова. Ыйдаҥалаах ырас түүн сулус тыгар ырахтан дьикти аптаах бучаһы талан ылан таптыбын сылаас ийи ыраас санаа кымын саҕар дьикти кэм кистэлэҥнээх кэрэ киэ Табырыннаах талба түүн, кистэлэҥнээх кэрэ киэ. Табырыннаах талба түүн. Түүнү кытта сырдатар, сүдү күн сөҕөбүн, туналыйар сырдык ньуурун Көрөн сөҕөн үөрэбин Сылаас дьии ыраас санаа Кымын саҕар дьикти кэм Кистэлэҥнээх кэрэ киэ Табырыннах талба түүн Кистэлэҥнээх кэрэ киэ Табырыннах талба түүн Тыгар ырахтан Дьикти аптаах бу чаһы Талан ылан таптыыбын Сылаас дьиэ ыраах санаа Кымын саҕар дьикти кэм Кистэлэҥнээх кэрэ Табырынах талба түүн Кистэлэҥнээх кэрэ Табырынах талба түүн Сылаас иэйии ыраас санаа Кымын саҕар дьикти кэм Кистэлэҥнээх кэрэ Табырынах талба түүн Кистэлэҥнээх кэрэ Табырынах талба түүн Валентина Иванова Кэбээйи улууһа Куокуй нэһилиэгэ дьэ баһаалыста Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцевна Бэйэтигэр майгынната хайдар иһиттэ быһыылаах ырыатын манератын, ырыатын матыыбын ону дьэрэ наһаа үөрдүн. Валентина үтүө киһинэн кырдьык олох Георгий олох этэргэ диэри миҥин этэргэ олох көрөн туран билэр быһыылаах мен туга саныыларарбын. Валентина итиэн толорбут авторгын Роман Степановти Кини ыраларын мин сүрдээн сэҥээрэбин, билэбин кини ыраларын, онто бүгүн кини ыратын наһаа чуду толордун диибин, хадыр сэргэхсийдим, сэҥээрдим. Онуттан эйиэхэ куоластыа Кытаат ситиһини баҕарабын эйиэхэ. Анастасия, Анастасия бу Роман Степанов диэн Константин Степанов аҕата. Константин Степанов аҕата. Эдэр ырыаһыт Костя Степанов аҕатын ырыата да? Тыы, наһаа үчүгэй дии. Сөп, өссө ким этиэн баҕарый, Алла Миханавар Вероника Мелох этиэн баҕарар була санаатын. Олус үчүгэй, күүстээх, меццо-сопрадовай, аха, куоластаах диэммин сразу бастакы же, бастакы же дорҕооннортон истэн хөбүлээн, уонна эмиэ мин эмиэ Настя көрбүтүм. Киниэхэ майгыннаттан дьэкинэ тэрэ боло бу Валентина ыллаабытын кэнниттэн диэн эмиэ. Валентина Иванова, Кэбээйи улууһа, тус досун атаарабыт. Олус үчүгэй тойон ааста Валентина Иванова. Салгыы кэлэр кыттааччыбытын көрсөбүт. Биһиги саамай кэрэ айылҕалаах улууспутуттан Амматтан кэлэ сылдьар кыыс Амматтан Соморсун бөһүөлэгиттэн Антонина Степанова. Иван Алексеев тылларыгар, Серафим Павлов мелодиятыгар «Эйэ сирин дьонноро» диэн ырыаны биһилигин биһиэхэ Саха сирин дьонугар ыллаан-туойан бэлэх уунуоҕа. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Валерий Кириллин, көрсүөҕүн Антонина Степанова. Көҥүл сырдык отунутар күндү куорат Москуба дойдумнары дьоллоругар көттөйө холуба дойдумнары дьоллоругар көттөйө. Степанова Амма улууһа Саморсун хачыдыгыллаата. Манна бу биир эдэр оҕолорор хуркун көтөрө мин эн маннык ыраахта маннык далбаатаабаккын тутан олороҕун ищу бабушку диэн курдук хуруктааххын. Онтукай болана бабушка ты лучше диэн. Сөп уонна манна эбэ Тоня кыайыыны наһаа үчүгэй дии. Эчэ эһэ эбээҕит. Эбээбит. Аха. Сөп эһиги чө эбээҕитин өйүү кэллигит. Наһаа үчүгэй. Сөп оннуттан эбээҕит эһиги ола атаах сиэннэр дип быһалаах. Пенсиятын батын эһэлэр курдукпут. Чэ хайда эрэ. Аха хэп эбээҕит саамы хөбүлүүр аха ханныгый? Кини тугас сатан эн наһаа миниэс баты хиэтчигини. Алаадьыны. Алаадьыны. Сөп эн? Собо. Собо дие. Ыһаары. Ыһаары хэп. Отон хаамы тапталлаах сиэни энду энду. Мин. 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 Сөп. Дьэ иккиэн мин дииллэр. Хэп. Онон дьэ биһи эбээбитиэр эсэ төгүл кыз дохсун тыан хаачыгай Антонина Степанова киһи алаадьытын уонна саһарчы буспут соботун сиэннэрин хаадьын хөбүлүүллэр эбит. Баҕалта дьэрэ дьүүллүүр сүбэ. Так, убаастабыллаах биһи кыттааччыбыт Антонина. Биһиги Олус, аха, олус народный хоҕус ырыаны иһиттибит. Оннук саха фольклоруттан иһиттибит. Уонна буоллаҕынаттан как не бабушки диэби курдукта биһиэхэҕэ итинник бачча үчүгэйдик, дириэмтиилээхтик бу биһиги кырдьык сахалыы фольклорнай ырыабытын тириэрдиэхтэрэ, иһитиннэриэхтэрий диэн. Онон бүгүҥҥү киһиэхэ кэлэн биһиэхэҕэ үчүгэй баҕайытык ыллаабыккытыгар биһи эмиэ махтанабыт. Антонинаны атаарабыт. Баһаалыста дьэрэ биһиги кыттааччыбытын Антонина Степанованы атаарабыт. Уоннаттан манна билиэтиэҕи баҕараллар. Бу баяҥҥа доҕуһуоллаабыт Валерий Кириллин эдэр да эдэр баянист хаачы биһиэхэ музыканнар эдэрдэр киһини эмиэ үөрдэр. Дьэрэ, Индира билин кимий? Салгыы кэлэр кыттааччыбыт Мэҥэ Хаҥалас Наахара бөһүөлэгиттэн кэллэ. Еремей Гоголев тылларыгар мелодиятыгар «О, мин майам» толорор Дмитрий Захаров. Баяҥҥа Николай Никаноров. Тапталлаҕаларым мин майам Марбат сүрэхпэр эн кэлин Ийэлээх аҕам бар дьонум Өбүгэ саҕаттан дойдубут Оһотоптор мин маайым Бунарын иэйибин аһаныбын. Күндэлэсэн күөлүн күлүмэ Эн тулам чэлгийэр чараҥар Долгуйа унаарар хоһонугам Эриэкэт өлүөнэм оонньуурам Оһотоппут мин маайым бунарын иэйибин аһаныбын. Кэрэҕиэн киэркэйэр аһалаһыам, Күн тахсан саһандарыа өрүтүн. Эн эдэр ыччатыҥ тоһойугар, Үйэ-саас тухары ыһылланыам. Оһотоппут мин маайым Унарын иэйибин аһаныбын Мунарын ырыабын ыһылыбын. Дмитрий Захаров Мэҥэ Хаҥалас Наахара олох былааһы ылла. Өссө төгүл дохсун тыа доҕоттор. Дьэ, чахчы наһаа да үчүгэй эмиэ ыллаата. Уонна мин истэ турам улаханыбын. Биһиги пенсия таҕыстахпытына эмиэ маннык эн сулускун диэн биэйи баары эбитэ буолла диэн наһаа оло үөрэн дьоллонон олохтон диэн этэ. Ону биһи аҕана маннык конкурс суоҕа булу диэн хайдар ханаардым сөп. Наһаа да үчүгэй баттайы. Сөп онуттан ити курдук доҕоттор биһиэхэ үлэ дьоно, үлэ дьоно, үлэни кыайбыт дьон бүгүн биһиэхэ ыллыыллар, туойаллар, талааннарын көрдөрөллөр. Баһаалыста, чэрэ, дьүүллүүр сүбэ. Үтүө кэһэнэн Дмитрий, бу мая туһунан ырыыныттан мэҥэ киһитэ бэйэтэ үчүгэй баайтык мэҥэ эрэ киһитэ мая туһунан үчүгэйдик ыллыахтаах буолла дьыбатта дьи ол курдук бу бэйэн үчүгэй баай куоласкынаан бигээн туох баар алаастаргын хочолоргун барытын көрөн наһаа үчүгэйдик барытын бу көрөөччүлэргэ тириэртэ дии санаатым ол бу жюригэ эмиэ тириэртэ сөбүлэһэллэрэ буолуо дии саныыбын уонна бу курдук өссө даҕаны ыллыы сырыт туойа сырыт ыллыыр киһи өр үйэлээх доруобай буолар уһун үйэлээх буолар махтаныахайын Чэ, онон биһиги Дмитрий Захаровы эмиэ сулустаах чааһынан эҕэрдэлиэхэйин уонна кыһыл ыллыгынан атаарабыт доҕоттоор. Георгий, көрү. Баара суоҕа биэс эрэ киһи, алта эрэ киһи хаалар дии манна бу сүрбэ киһиттэн сөп. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит ким хааларын эһиги СМС нөҥүө куоластааҥҥыт эмиэ баһаараҕыт. Онон ыллыы турар кэмигэр хайаан даҕаны куоластыыргытын умнумаҥ. Хас киһи хаала диэтиҥ? 20 киһиттэн 6 киһи хаалар. Оо, уон аатын барытын чыыскалыыллар да чоҕуна. Бараллар. Аха. Оо, это олох дьүүллүүр сүбэ олох ыарахан кытаанах буолсуйа да. Толя дьэ ыарахан буолар. Мин көрө олоробун истэ бииртэн биир үчүгэй талаан тахха Бар хаалалларын Хайдах дьэ талаллар эбитэ буолар. Оттон дьэ биир кыттааччыбытын биллэн турар көрөөччүбүт эһэ хайаан даҕаны Ола быыһыыгыт уонна кинини полуфиналга ыытаҕыт. Ол курдук дьэ иннигитигэр көстөр нүөмэргэ эһиги ыллыыр эрэ кэмигэр ыытаҕыт. Ону эмиэ умнумаҥ уонна эһиги сымыы сыыппыкытын кэннэ төлөпүөҥҥүтүттэн 14 сокуобай олох былдьаан алаллар. Хэптэ. Сөп дьэ. Салгыы биһиги билигин рекламаҕа барабыт. Ол кэннэ эн сулускун кэпсиэхпит. Шумит знаменами расцвечена весна республики моей. Ни одно событие не проходит мимо нас и не исчезает навсегда. Оно просто остается в нашей памяти навечно. Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ олунньу 13 күнэ тыл омук тыына ийэ тылбыт төлкөтүн түстүүр ытык түһүлгэҕэ түмсүөҕүҥ доҕоттор 17 чаастан арчыланыы оһуохай хоһоон ааҕыытыгар аһаҕас тэрээһин 18 чаастан дьоро киэһэ кэлиитэ көҥүл киириитэ босхо Дьэди курдук күндү көрөөччүлэрбит реклама түргэн хоҕосук ааһан хаалла. Онон эһиги эн сулускун биэриини көрөҕүт. Билигин биһиэхэ оттон бүгүн бастакы күммүт буолла. Ханатабыт хас субуота ахсын киэһэ 7 чаастан 9 чааска диэри Саха телевидение ханаалыгар эн сулускун бырайыак аҕыс нэдиэлэни быһа ол эбэтэр аҕыс субуота аҕыс субуота тухары кастинг буолар. Бүгүн кастинг. Онуттан Наһаа элбэх киһи эрийэн эрэр үһү, атын биһиги сайаапка биэрбит кыттааччыларбыт баһаҕалыста олох паникалааман, эһиэхэ эмиэ эрийиэхтэрэ, хаһан кэлэргитин барытын этиэхтэрэ. Этэргэ дылы дүлүҥ түһүөр диэ, сүгэ түһүөр диэри дүлүҥ һынньанар дииллэр, онон төлөпүөннүөхтэригэр диэри олох долгуйбакка олорум. Манна хас да киһи манна студия кэлбиттэр үһү. Бүгүн олох финал дии санаабыттар. Оннук буолбатах тоҕото бүгүн бастакы күммүт сөп. Сөп дьонун эрийиэхтэрэ олох анаарҕааман хэп эрийбэтэхтэринэ миэхэ эрийээриҥ мин биллэриэҕим хэп. Чэрэ иннэ диэн тураммыт баһаалыста биһиги билигин наһаа үчүгэй ырыаны истэбит олохтоох бар киэҥ туундра айылҕатын музыкатын барытын истиэхпит. Ол курдук Анна Муреева тылларыгар, Дарья Никитина мелодиятыгар Эвенкийскэй колыбельнай ырыаны истиэххэйиҥ. Биһик ырыатын Алдан улууһа Хатыстыыр Тамара Борисова. Nungne Madhav कर दोगे उनता करवे तेते के पे ते गुई चे चिल्ले ते गोए रोक तला Alan guding alal dobe kokolo vitete kepe ete ni gui chetille ete ni go eruktala kognala kandıl kandugir ago karbe tete kepe ete ni goi chetille ete ni go eruktala inemne içete kep ete ni go eronjana ahat kanma ayabulan amal geçen ayav deri aya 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 Тамара Борисова, Тамара Борисова Алдан улууһа Хатыстыр. Кини ыллаабытын кэннэ манна биһиэхэ студияҕа отто көргө күдүк прожектор бары уота сыдьаайар, оттон бу бириэмэҕэ туундараҕа хайаан даҕаны дьүкээбил уота күлүмнүүр буолуохтаах бу кэнниттэн наһаа үчүгэй ырыа. Баһаалыста дьэрэ дьүүллүүр сүбэ. Баһаалыста тылы биэрэбит. Тамара Төкеһэ буолуохтун. Бу эн бэйэн төрөөбүт төрүт тылгын илдьэ сылдьан, ырыаҕын тойуккун бүгүн биһиэхэ кэлэн бэлэхтээбиккэр, эйиэхэ өссө төгүл махтал буолуохтун. Буонаттан көрөөччүлэр даҕаны онно кыттыһар буолуохтаахтар, эйиэхэ дохсун кыстыһар бэлэхтээн Эн манна Дьокуускайга бааргын дуу, олох айаннаан кэллин дуу? Хатыстыыртан олох айаннаан кэллин да? Эйииттэн ыйыталлар, эн Дьокуускайга бааргын дуу, олох дойдугуттан айаннаан кэллиҥ дуу диэн ыйыталлар. Мин Дьокуускайга кэлбитим үс түтүөт тыһыл буолла. Алдаҥҥа төрөөбүтүм, Өлөөҥҥө үлэлээбитим. Онон национальнай улуустарга үлэлээбитим. Манна төһө ыллыгын да? Бэйэм тылбар ити бэйэм тылым норуотум ырыатын тиэрдээри хатаатым атта. Наһаа үчүгэй Тамара. Отто көрө бу олох бэйэн инструмены, бэйэн оҥорбут инструмены. Бэйэбит оҥоробут маннык. Наһаа үчүгэй дьиэ. Бу туох тууйаҕай? Бу туйах таба диэни бар. Ээ, таба туйаҕа дьиэ. Бу таба туйаҕа, онон оҥороҕун. Аны уҥуоҕунан, мелкай уҥуоҕунан оҥороҕун уонна оҕолорго оонньуур оҥороҕун. Ээ, наһаа үчүгэй. Оҕолорго. Сөп, сөп. Ити курдук биһиги кыттааччыбытын эмиэ атаарабыт. Баһаалыста. Эдэр ыччаккар ырыаҕын тойуккун тириэрдэ сырыт диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт биһиги. Сөп, дьэ ити курдук. Тамара Борисова атаарабыт. Дьэ, уонна билигин салгыы кэлэр ырыһыппытын көрсөбүт Хаҥалас улууһун Тиит Арыытыттан. Ол курдук Светлана Кудрина тылларыгар, мелодиятыгар көрдөһүү диэн ырыанан көрсүөҕүҥ. Пелагея Федотова. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Петр Слепцов. Ырыа эрэ аргыстаах, үлэлээбэт көдьүүстээх, көҥдөй киһи күлэллэрин истэбин. Сатабатын сатырдын, ыллаабыта буолаллар, тоҕо миэхэ сатаммат, дорҕоонноохтук туойарым. Биир суоллаах олохпор хомолтобун үөрүүбүн ырыа гынан ыллыыбын. Пелагея Федотова Хаҥалас улууһа Тиит Арыы. Дьэ курдук Светлана Кудрина суруйбут көрдөһүү диэн ырытын иһитибит. Оттон Светлана Кудринаны биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ бары эндэппэккэ билэр булуохтаахыт, суолга диэн ырыаны өйдүүр булуохтаахыт. Хыт-хыт аянна минатым, хыт-хыт аянна түргэнник. Дьэ бу ырыаны айбыт ырыа ая сүрдээх талааннаах ырыа айааччы Нам улууһун Хамаҕататыгар олорон ааспыта. Онон Светлана Кудрина ырыатын биһиэхэ анаан толордо Пелагея Федотова. Дьэ, инньэ диэн тураммыт баһаалыста эмиэ дьүүллүүр сүбэҕэ биэриэххэйин. Пелагея үтүө болуохтун. Бу Пелагея кырдьык академическай постановкалаах, лыҥкынас, олус үчүгэй кэрэ куоластаах де дэгиттэр талааннаах. Эбиккит онно бүгүн киэһэ биһиэхэ кэлэҥҥит ыллааҥҥыт, бүү киэһэни киэргэппикитигэр махтаныаххайын. Уонна эһиэхэҕэ ситиһиилэри баҕарабын. Дьэрэ, өссө иннэ ким санаатын этиэн баҕарай дьэрэ күндү дьүүллүүр сүбэ. Оттон бу Вероника эппитин курдук куоласпыт тамааныта үөрэхтээх киһи курдук ыллыр дуу, кыратык үөрэхтээх дуу, үөрэх баар дуу. Ити баар дии көрүн. Ох, айылҕаттан маннык айылҕа биэрбит куолаһын наһаа үчүгдүк туһана сылдьар эбит. Элбэхтэ ыллыыр быһыылаах, элбэхтэ ыллыыр киһиттэн хайдан иһэр буллаа дии. Ол барыта көстөр, иһиллэр, зрители истээччини, көрөөччүнү хайдах даҕаны киһи балыйбат, албыннабат. Барыта көстөн турар, үчүгэй баайтык наһаа үчүгэй ырыаны, наһаа үчүгэй куоластаахтык куолаһынан биһигини толорон үөртэ-көтүттэ диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, доҕоттор, оттон күндү көрөөччүлэрбит уонна күндү бу студияҕа баар биһиги бу ыалдьыттарбыт болҕойуҥ доҕоттор биһиэхэ соһуччу үөрүүлээх сонуннаахпыт. Ол курдук биһиги кыттааччыбыт 16 нүөмэрдээх кыттааччыбыт Пелагея Федотова бүгүн төрөөбүт күнэ доҕоттор ытыс дохсун туһунан эҕэрдэлиэххэйиҥ! Дьэр онон кинини бүгүн эҕэрдэлии кэллилэр чугас дьоно доҕоттор. Көрүҥ, сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтииллэр. Наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ! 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 Ити курдук биһиги этэ тохсун тыһынан атаарабыт кыттааччыбытын Индира хайы үйэ 16 кыттааччы бүттэ да. Оччоҕуна ото биэриибит битэре кэлбит эбит. Олох мен хадары ырыаға уйдараммын онноға бириэмэбин да билбэккэ хаалан хааллым сөп. Сөп онон дьэ билигин биһиэхэ 19 кыттааччыбыт тахсар. Ол курдук Кэбээйи улууһун арыктаах бу бөһүөлэгиттэн Лүксүгүн диэн бөһүөлэктэн Елизавета Сивцева кэллэ. Көрсөбүт ытыс дохсун тыаһынан. Поэт Христофор Горохов Элгэстэй тылларыгар суруллубут Төрөөбүт алааспар диэн ырыаны истиэхэйиҥ. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Алексей Потапов. Кэрсиҥ. Кыһыл көмүс сүүтүк буолан, алтан төбөм ичилийэр. Бүгүн манна дьолу туойан, биир кэм үөрүү битийэр. Мигиннин бүгүн көрүстүлэр, аспыт саһым доҕотторо. Кыламаммат ыйаннылар, сулус курдук мөһүрэлэр, сулус курдук мөһүрэлэр. Бэрт кыратык тохту-тохту күөрэгэйим күнү быһа сахам дьикти хомуһуну кылыһаҕын тулаыһар мигиннин бүгүн көрүстүлэр аспыт сааһым доҕотторо кыламаммар ыйаннылар сулус курдук мөһүрэлэр сулус курдук мөһүрэлэр. Елизавета Сивцева, Кэбээйи улууһа, итис досунтая булуохтун, уонаттан дьэ, манна мин көрдүм, доҕоттор, эн сулускун бырыйа көрө олороҕут, биһиги студиятыгар манна дьиҥнээх чаҕылхай сулус олорор. Онон киниэхэ чугаһыахайыҥ Серго! Дьэрдэрэ көдөрө Серго. Бара Серго биһиэхэ бу саха телевидениетин үҥкүүлээ проегын ыыппыта. Бүгүн кини көрөөччү быһыытынан кэлэн олорор уонна өссө ыалдьааччы быһыытынан. Наһаа сүдьэрэ Серго. Эн эбэҥ Мин буолар. эбэм буолар. Да. Биһи бу улахан сиэннэр буоламмыт эбээбитигэ эбээбитин поддержкалыы кэллибит. Вот, ол курдук бу көрүгү курдук Наһаа еще плакат баар оҥоторбуккут сөп. Онотон Сергобен эмиэ холобур ырыыһыккын, үҥкүүһүккүн. Манна эн эбэҥ эмиэ сабыдыала баара буолуо дии. Эйигин холо оҕордаххына ырыаҕа кини ылыырын истибитиҥ да буолуо. Конечно, эбээлээх эһэм ылыыларын истэммин улааттаҕым дии. Ол курдук бэйэбэр маннык эмиэ музыкальнай туохтаахпын ол эбээлээхпиттэн барыта буолар буоллаҕа дии. Ото бу эн холобур олороҥҥун маннык плакат көдөрө-көдөрө олордун дии. Ысымы сыыппатыҥ дии. Чоҕуна эбэҥ ысымыһа аҕыйах буолан хаалар дуу эбэтэр Телефон көҥүллээбэттэр. Көҥүллээбэттэр диэсэ. Дьэ, ол гынан бараттан биһиги көрөөччүлэргэ хайаан даҕаны куоластаабыт буолуохтаахтар. Баалыста, дьүүллүүр сүбэ. Бу ыарахан баҕа ырыанан ыллаатын сөп, диапазоннаах ырыаны, онно хайдара бэйэн наһаа ис сүрэххиттэн холкутук онутун айылҕаттан бэрэлүөт бэйэн олох лыҥканас куолаһын даҕаны, күүстээх куолаһын даҕаны, этэргэ диэри улаханнык толороргор даҕаны бу биһи көрөөччүлэрбитигэр биһиэхэ наһаа үчүгэйдик иһилиннэ диибин. Онотон ити сиэнин кэлэн олорор, ол ата ырыаҕа тойук кэйэн кинилэри оҕо эрдэхтэриттэн уһуйбут буоллаххына бэйэҕит ол ата ырыаны тойугуттан олоххо таргыһа оҥостон бу бачча ааскытыгар диэри кэлэхити. Вот онуттан баҕарыам этэ өссө даҕаны маннык үчүгэй ырыалары ыллаан уоннуттан махтанабыт эйиэхэ бүгүн манна кэлэн бу биһи конкурспутугар кыттыыны ылбыкка. Сөп, сөп. Онон Елизавета Сивцеваны 39 тыһынан дьэрэ кыһыл ыллыгынан атаарабыт. Билигин де олох сотору кэминэн көрсүөхпүт яһаныбыт, тоҕо иэдэргэ биэриибит түмүгэ чугаһаата. Билигин де кимнээх же бу сүүрбэ кыттааччыттан дьэ хаалаллар эбит полуфиналга киирэллэр эбит. Ону билигин биэрии бүтүүтэ хайаан даҕаны билиэхпит. Оттон билигин биһиэхэ бүтэһик кыттааччыбыт. Бүтэһик кыттааччыбыт номнуо биэриибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Сүүрбэһис нүмердээх кыттааччым. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Майатыттан кэллэ. Галина Шахурдина тылларыгар мелодиятыгар махтал ырыатын толоруоҕа Степан Копырин. Биир түгэҥҥэ тэбистэҥэ иэйэр сырдык сыдьаайынан ырыларым ситимнигит билэр билбэт дьоммунун ырыларбын ыалдьыттатаҕыт хонорбун хоннороҕут ырыларбын ыалдьыттатаҕыт хонорбун хоннороҕут Хомоҕой тыллаах хоньутун хойутун Абылаҥҥын ис сүрэхтэн ылынаҥҥыт Иһиллигит иһийэн ырыаларбын ыалдьыттатаҕыт Хонорбун хоннороҕут ырыаларбын ыалдьыттатаҕыт. Копырин доҕоттор, Степан Копырин эҕэрдэ буолуохтун уонна Степан, бу манна хурула сылдьар эйиэхэ Мэҥэ Хаҥалас Майа диэн. Сааһыҥ бу хөпкө көрбүккүттэрди сыыһады. Хөпкө көрбүт. Сааһыҥ хаһай? 60. Эһэн да былырыын 60 сааһын туолбут. Уонна миигин кытта тэҥнээн гара ара-бара кудуппут чи. Иккиэн биир хаастаах кудуппут ми көрдөхүнэ хайдара. Дьэ бу ол отен туох биллэн турар эн тракторист буолааххын, эн ылгыһыт буолааххын быһалаахчы. Эн туох дьарыктааххын этэр миэхэ? Эйин көрдөрөр мен холобур чэ туох эрэ баҕар олох да артыыс сылдьарым буолуо. Мин идэбинэн мин идэбинэн учууталбын. Ээ, ырыаҕынан, ээ, үлэҕинэн ха сөп туох ханнык предмет учуутала? Ханнык предмет? Оттон мин үөрэтэр предметим буоллаҕына биология, химия, география уонна социальный педагог. Наһаа үчүгэй. Степан Копырин да көрдүүт хайдах курдук ырыа киһини олох эдэр оҥорор эбит да ыллыыр киһи олох кырдьыбат көрөгү олох саха Дориан Грейе курдук мин көрдөхпүнэ сен наһаа эдэр чер баһаалыста дьүүллүүр сүбэ Степаҥҥа махтаныаххайым бастатан туран. Те бу бу биэриигэ диэххэ да, бастакы маннык замечание диэн, киирэн иһэн хардара бастаан чуть-чуть муммук курдук этин, Онтон үчүгэй баайдык хардара арыллан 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 олох куражка киирэн дьон туран үҥкүүлүү устулар бүтээгэр диэн ити наһаа үчүгэй хаачыстыба гынан баран ити бастакыттан киирэн инник хагалаабытым буолар чахчытан туран араатын үҥкүүлүөхпүт этэ биһи диэханыгыт уонна бу курдук ая ыллыы ырыт диэн баҕарабыт. Сеп, анан жері баһаҕыста Степан Копырин! Күндү көрөөччүлэрбит ким кыайыылаах хааларын конкурска ким киирэрин сотору билиэхпит билигин реклама. Видно, не судьба, видно, не судьба. И солнышко в руках, и венок из звезд в небесах. Незабудка, твой любимый цветок. Саха национальнай көрдөрүһүннэрэр компания олунньу 14 күнүгэр Триумф спорт уораҕайыгар. Киэһэ сэттэ аҥаар чаастан. Сүрэх тэтимигэр күүтэбит. Эһиэхэ ананан, саха эстрадатын хас да көлүөнэ артыыстара үҥкүлүөн баҕалаахтарга DJ Ши менюга. Билети testros.com сайтыттан уонна куорат кассалартан атылаһыаххытын сөп. Барыгытын кэһэтэбит! Хата кэһэтимини, барыгытын кэтэһэбит, табаарыстар! Кэтэһэбит! Олунньу 14 күнүгэр Сүрэх тэтимэ. С тобой мне повезет. Санатым мен бүгүн саман сайын ыһыҕын сайаҕастай оонньуутун Эйигин аан бастаан онно таба көрбүппүн куппар сүрбэр туппуппун Ол да этин Дьиэрэҥкэй тэбэриҥ Ол кэрэ да этиҥ Дьиэрэҥкэй тэбэриҥ Арай биирдэ эйигин ара суолга көрсөммүн асыһахтан иһэммин Кэлтэйдии да буолар кэлэр манна баччаҕа кэтэһиэҕим диэбитин Сонньуйа туттаҥҥын эн ааһа турбутуҥ Сонньуйа туттаҥҥын Эн ааһа турбутуҥ Амбастан, онно таба көрбүппүн, куппар сүрбэр туппуппун. О кэрэ этиҥ, дьэрэҥкэй тэбэриҥ. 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 Өтөр дохсунтыаха эһиннигитигэр Петр Кулаковскай эситигулатлан биэрэхэн дотон наһаа шүйдөттөн биһиги Дьиэрэнкэ диэн ырыаны истэн олох айтагылы эдэр хааспытын бары санаатыбыт, бары хайдары сирэйдиин харахтыын сырдаатыбыт. Оттон дьэ бу бириэмэҕэ күндү көрөөччүлэрбит, эн сулускун бырайыак диэрэ дьүүллүүр сүбэбит кинилэр дьэ улахан мунньахха барбыттара. Ону дьэ бүгүҥҥү биэрии кэнниттэн дьэ кимнээх полуфиналга хаалаллар эбит. Дьэ ону дьэ биһи сотору кэминэн билиэхпит. Бары олох дьиэ кэргэнинэн оттон долгуйа ыалдьытар буолтаахыт баһаалыста дьүүллүүр сүбэни ыҥырыахайын баһаалыста миэстэҕитин булуҥ. Микрофон. Дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Баһаалыста. Атын Георгий бүгүн хаста да эттинги, тоһоҕолоон бүгүҥҥү кастинг хайдах эрэ уже иккис ту үһүс ту кастинг курдук диэҥити. Оннук ол иһин биһиги таларбытыгар эмиэ кыратык ыараханнары көрүстүбүт. Бары да күүстээх баарыһыттар, бары даҕаны куоластаах баарыһыттар. Онон билигин ким хаалбытын Николай Попов иһиэхэ. Сөп, биһиэхэ олох манна олох режиссердарбыт олох бириэмэ олох кыра хаала диилэр. Түргэн оҕус дьиэрэ эт охсор үһүбүт кимнээх ааспыттарын. Чэ бу күрэхтэһии аата күрэхтэһии буолла дии вот таки. Аастылар Маргарита Акимова, Дьокуускай этэ дии. Данил Афанасьев Тааттаттан, Валентина Иванова Кэбээйи, Елизавета Сивцева эмиэ Кэбээйи да? Уонна Степан Копырин. Уонна Степан Копырин диэтилэр. Уонна ысымыһынан Антонида Степанова киирдэ. Онон дьэ, онон дьэ бүгүҥҥү кыттылаахтарбытыгар барҕа махтал итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Ытыс тыаһа. Күн аҕаттар, көрсүөхпүт! Эн сулускун бырайыакка диэри барыгытын күүтэбит оҕото биһиги кытылаахтарбыт эҕэрдэ буолуохтун.